shadows of the night, they rose up strong, fighting for a future where they all belong. With courage in their hearts, they faced the storm, sacrificing everything their spirits warm. Zoland Army, brave and true, for freedom's light they boldly flew. In every battle, their lives they gave. For the people's hope, they stood so brave. Through the trials and the pain, they held their ground, with dreams of justice echoing all around. United in their cause, they took a stand. For every child's smile, they'll protect this land. Zoland Army, brave and true, for freedom's light they boldly flew. In every battle, their lives they gave. For the people's hope, they stood so brave. Their legacy lives on, a fire in the night. For every fallen hero, we continue the fight. With honor in our hearts, we'll carry their name. In the march for justice, we'll never be the same. Zoland Army, brave and true, for freedom's light they boldly flew. In every battle, their lives they gave. For the people's hope, they stood so brave. Hello, hello, hello. A kizatna tun. Kiza ta mate. Ken zong za thei ta kei teh. Okay. Lungdam ei, lungduai taka hong ngaksak na hih manun ah lungdam mahmah in ah. Tuni in ah, tun zong mi 90 val bangin hong en ahih teh. In hih a thulu a kong at sa mah bangin ah, tuni in ah ZFU PDF Zoland Public Relation tangin ah tuni in ah, hih a thulu kong gen mah bangin ah CNC mate. Tua vai tawh kisai genna tawmkhat nei nuam hangin ah. In tuni in ah tua thu i pai ma in ah ZFU PDF Zoland pen tu laitakin ah i gam sungah mate, minam dangte tawh zong alliance a kinei khawm leh, mite tawh kipawl khawm in ah mapang khawm i hihna tungtawn in ah hih tawh kisai pen, i Zomi bup sungah mate, tua kong gen ding pen mi bup sung mate, hih ZFU PDF Zoland a support te a ding bek zong hi tuan lo in ah, ZFU a support veve sungah zong mate, hih tua hih CNC a kici hih tawh kisai in ah, pawlkhat a lungiang ahih kei leh a tel zo lo pawlkhat tampi a omna tungtawn in ah hih tawh kisai in ah mipi tel ding deihna tawh kei thu hi lo in ah ZFU PDF Zoland i public relation team tangin ah hong gen ding ka hi hi. Tua ciangin ah hih tawh kisai in ah, a thu i gen ma in ah hih public relation PR tawh kisai in ah, hih PR sungah pen mi 10 val, mi 15 kim bang a kiom hi in ah, tua khempeuh i tangah hong gen ding ka hih manin ah, tuni in ah hih thu tawh kisai in ah kician takin ah i tel nadingin tua nong ciaptehsak ding uh tua kigen nuam hang. In tua ahih manin ah den a ka la honte zong kiza maw, kiza lo maw, ten tuate den ciangin ah, khat kik ni in ah, in hih, tuni i gen noppi pen bang hiam cih leh hih, Chin National Council ci in ah mate, tua tawh kisai pen, mipi sungah kilunghimawh in ah, hih tua leh ICNCC koici cih ding, koici a mailam ah koici pian ding cih tawh kisai in ah kilungiang in ah kitel lo in ah, tua ahih manin ah ZFU PDF Zoland pen tuni in ah mipi a ding nasem hihna tawh kisai in ah, ei a supporter teng bek a ding na kisem hi lo in ah, Zomi khempeuh Zogam a, ei a diakdiak in ah Tedim Tonzang a ding a nasepna tungtawn in ah hih tawh kisai in ah den a a masa ka gen mah bangin ah alliance te tawh nasep khopna ahih man hih pen thu saupi tak i ngaihsut dingin ah tua a masa pen in ah hong gen nuam ing. In hih Chin National Council tawh kisai in ah a masa pen in ah hih kimuhna pen mipi in i tel dingin ah Mizoram government te i makaihna tawh kimuhna ahi hi. A hangin ah tuna in zong ei mi sungah a zakha zong om ding a tampi, a tamzaw in zong, i theihsa hi in ah gambel mi pen i gam panin ah Mizoram ah gambel mi tampi tak kipaito in ah tua tak ah zong, Mizoram a dingin zong nasep lianpi tampi tak om, amau a dingin ah a nawngkaina zong tampi tak om thei kha ding. Tua ciangin ah Mizoram government in ah ei Chin pyine sunga kipawlna tuamtuamte i issues ci diam maw, buainate zong amau hong telpih in ah tua a om loh theih nadingin ah, Mizoram government in zong tampi tak vaihawmsakna sa i theih tampi tak om hi. Tua ahih manin ah hih kimuhkhopna pen ei le ei vaihawm tawm tengtung hi lo in ah Mizoram government in ah hih ei Chin pyine om kipawlna tuamtuamte i issues a diakdiak in ah Chinland Council le hih ICNCC i hih nam nih pen a kipawl loh phamawh hi ci-in ah amau thusiamna tawh hong vaihawm tawm uh. Ahih manin ah hih pen mipi lam panin ah i tel ding kisam mahmah hi. Tua ciangin ah hih a vaihawmna uh a hang zong pen a diakdiakin ah tuma kal nih kal thum lai bang mate Mizoram kumpite in ah hih gambel a taitote pen gam a puak kik ding cih khawng tadian tuamtuam om. In tua tungtawn in ah mipi adingin zong hih ICNCC lam pan zong kilunghimawh tua a tuamtuam hi in ah, tuate kikupna hi in ah, hih tawh kisai in ah nambat khatna ah mipi in i tel dingin ah Mizoram government te i makaihna tawh hih kimuhna a om ahihna a masa pen in ah gen nuam hang. Tua ciangin ah hih ICNCC le CC tuate panin ah palaite in ah Chin National Council Drafting Committee tua pen tun a tua tawh kisai pen a kiphuan ding, a kikum ding hi pan hi. In hih National Constitution Drafting Committee pen hih constitution gelhkhawm masa dingin ah tua khit teh kal kisuan khawm beh pan ding hi. Tua pen na ciamteh unla, ICNCC le CC te panin ah palaite Chin National Constitution Drafting Committee gelhkhawm masa dingin tua khit teh kalsuan khawm pan ding hi. Tua ding pen hun saupi tak lak kul lai ding cih pen mipi pan zong i tel ding kisam mahmah hi. In tua ciangin ah hih Constitution Drafting pen tua takah hih ICNCC lam pan mi bangzah, tangmi ahih kei leh palai bangzah kihel ding, cikte kipan ding, tuate CC lam pan le ICNCC lam pan a, a tangmi teng koi a kimu ding ci a kipan, tua pen bangmah kivaihawmna om nai lo. A hangin ah hih Mizoram government te in ah amau hong deihsakna uh tawh na kipawl loh phamawh hi, kikup loh phamawh hi a cih ciangin amau Mizoram government pen ei Chin Pyine bup bek hi lo mate, galtai tuamtuamte a dingin ah hong na khempeuh ah hong uh ahihna tawh thukim maw, thukim lo maw hi la, amau tua hong cih ciangin kimukhawm in ah tua dan a amau i hong makaihna tungtawn a hih kimuhkhawmna om ahihna pen mipi in tel ding, i tel ding zong kisam in ah tua ciang tua den a a masa kong gen masak dan a koi a kimu ding, mi tangmi bangzah hih ding cih pen bangmah khentatna om nai lo. Tua ahih manin ah hih pen mipi lam panin ah, oi, tun CC te le ICNCC te kipawl ta hi teh, CB le CNF te kipawl ta ding cih khawng a tuamtuam vai ging, thuging tampi tak om. Tua pen mipi in zong i theihsa, tua tawh kisai in ah tua level i tun nadingin ah tampi tak kisam lai ahihna pen mipi in i telsiam ding tuni in ah ZFU PDF Zoland PR team panin ah mipi tungah hong theisak nuam hi ung. Tua ciangin ah hih tawh kisai in ah a tawpna ah ZFU in pen tu laitakin ah i masuanpi mate revolution vai pen sep ngeisa teng kizom toto dingin tu ciangciang pen i maban pen a diakdiakin ah Tedim pen mipi khut sungah a tun theih nading, mipi khut sungah i cih ciangin ah hih CB Chin Brotherhood min tawh galvai ah na a kivaihawm ahih manin ah tua tawh kisai in ah ZFU PDF Zoland le Chin Brotherhood i nasepna ah bangmah nawngkaina om lo. Hih mabante a kizom toto ding ahihna zong tua hih CNC vai tawh kisai maw, a tun, tu le tu a kitang pah teng tungah kikhel ziahziah ding hi lo in ah maban khat khit khat pen a kikalsuan to ding hi in tua pen hun bangzah la ding a, cik ciang tua pen bangci dia ki release ding cih khawng zong bangmah ki hi om nai lo, vai tampi tak om nai manin ah mipite lam panin i patau loh ding le i makaite pen mipite in ah bangteng patau cih pen hong awlmawh lo a om lo, amau zong na mipi i ngaihsutna zong amau zong na tel ding, tua ahih manin ah i makaite i vaihawmna pen muang ding. Hih thu tawh kisai pen a taktakin ci leng i Chin Pyine a kipawlna tuamtuam teng pen i kipawl theih nading a hong kivaihawm a thuhoih kei bang mimal i ngaihsutna thuhoih a a ngaihsun hi. i kipawl theih loh luat mana kipawl theih nadinga Mizoram government ten hong vaihawmsak ahih maninah thuhoih lamah hong piang zaw dingin kei bang mimal inah ka muhna hi inah, dena kong gensa teng pen step by step ah a kipai ding ahih maninah ZFU PDF Zoland i nasepna pen bangmah a nawngkaina om lo mate. Hih pen dena kong gen nam li sungah hong gen kik pak leng, hih pen Mizoram government te i makaihna tawh a kivaihawm hi inah, a kitipiuh, a kician taktak hi nai lo. Tua cianginah ICNCC le CC, Chinland Council palaite, amau draft committee hong kiphuan dingin tua pen koitak ahi ding, tua pen meeting tampi tak hong na tu lai ding uh. Tua khit cianginah hih vai-ah pen ZFU PDF Zoland i nasepna maw, tuate pen bangmah nawngkaina om lo, mabante kizom veve ding hi cih tua hong gen hi ning inah, en den cianginah comment pawlkhat zong ngetsak ningin. Tua cianginah tunai-a thuging tuamtuamte maw, tua hih tawh kisai Chin National Council vai hong gin khit cianginah ei mi sungah pen i ngeina ci phial ding hiam? Comment tuamtuam tua vai i taden podcast i ngai zonginah media a tuamtuamte ah, oi, Zoland te ahih kei leh hih Chin Brotherhood te le CC te kipawl ta hi cih khawng maw, news tuamtuam a gen tam peuhmah ta. In tua tawh kisai inah a diakdiak inah hih tun ciang pen kihem gengen hun hi nawn lo inah, hong gen, a tangtakin hong gen mai leng, ZRA lam supporter te lam paninah Zoland te le CNF te kipawl ta ei cih comment a kipan lai tuamtuam tampi tak om ta e. In hih pen ZRA le CNF te kipawl hi a cite i, sorry, CNF te le Zoland te kipawl hi a cihna tawh kisai. Tua tawh kisai inah a taktakinah hih pen Zoland te le CNF te kipawlna cih ciang level hi lo inah, hih pen thuthuk mahmah ahih maninah tua ciang, bangci dia, Zoland te bek cih tawh hi lo inah hih pen CB level zong hi nai lo, hih ICNCC le Chinland Council, hih comment khawng ciangah at ziauziau tawh thu, bangci dia, hih pen thuthuk lua e maw. Naingan ji cih pen thuthuk lua cianginah mipi inah tua pen i ut ut a, i gen ziauziau, i pau ziauziau, i at ziauziau loh ding pen thupi mahmah inah, a taktakin ci lehang CNF te tawh official taktaka hih thu a om ma peka maw, official taka a kimu pen a taktaka ZRA te le CNF te pen a kimuhna pen nung a hun khial kha ning inah, sawt nai het lo a amau ki official taka a kimu ahi ve. Tua pen ken tun screen share tawh hong lak ning inah, in a hang inah i ZRA supporter le te lam paninah Zoland cinah hih ZFU te nasep pen hong lang gen nop luat uh cianga, Zoland te le CNF te kipawl ta inah, tua cinah tua mipi lungbuaisak e maw. Tua ciang hih pen Zoland level le CNF level cih dan hi lo. Tua ahih maninah tua a atte a dinginah hih kong proof na maw, hih proof na hi inah, tua tawh kisai inah amau CNF te le ZRA te a kimuhna pen kong proof nopna hi inah screen share tawh hong lak ningin, hih pen ki condemn bangci dia ki buai nading hi tuan lo in, a hang mipi a tel lote in a tel nadinga i gen nopna hi in maw. A lamdangpi in na ngaihsun kei unla, amau bang teng kimu ken cih bel a thei khangin a hai zonginah, amau Zoland te le CNF te kimuhna cih bang a om lohna le a kimu taktak zaw pen amau hi zaw hi cih lah nopna hi in maw. In hi takah ang lak ninginah hih pen a kimuhna uh hi inah, tua takah bang hiam cih leh hih a lai zong a hong sim nawn dah ninginah screenshot na lak nop uh le na la unla. In hi tua dan amau a kimuhna hi in tun dente a man zong hong pai lai in cin maw. In tua hih Chin National Council vai khawng a pawm a pekah amau a na kimu khin, hih a kimuh khit ciang zong a na kikapkap uh e maw amau. In hih dana amau a man tawh bang tawh hih dana Mizo, Hih tawh kisai pen amau Mizoram a kipawlnate i vaihawmsakna tawh a kimu hi na. Amau bang teng kimu a, bang hang a kimu cih bel thei kha ing maw. Tua tawh kisai hi na, mipite in ah i tel ding ka ut man a, i ut man a, hih screen share tawh kong lah ngiat hi na, CNF le ZRA a kimuhna hih man sungah i muh dan hi na, hih dan a amau Mizoram ah a kimu a, ahih ciangin ah mipite in Zoland te le CNF te kipawl ta cih te pawl khawng maw, tua a gen bel, a gente bel kikham thei kei hang, mipi taktakte in ah i up loh ding le a kimu taktak pen amau hi zaw in ah a kido zong amau mah hi hi. Tua manin ah mipite tungah tua pen kong gen nop thu hi na, en amau i kimuhna mante maw, hih dan a kong lah suak in ah, en mipite tungah tua hong gen nuam hi in ah, tua a kimuhna hih dan a mate. CNO, CNF, CNA supporter te ama, India a kimuhna maw, tua pen mipi tungah hong lak nuam hi ngei leh. In tua ahih manin ah, tua khit ciangin ah, in nung deuh in ah, thupe tua pen hih official page te pan a kong gen ahih mah bangin ah, nung deuh in ah kei personal na lian ka Facebook panin ah ka lai-at khat hang tawh kisai in ah, tua tawh kisai pen bang buaina om hiam cih leh, nunga Tedim pen CC te in ah Tedim la ding cih dan khat hong gin ciang a, kuamah peuh kibuai tek e maw, kibuai cih teh, hih pen amau i nemi la hi lo, CB in zong amau i, bangci dia galdo nading a amau i plan a om khinsa ahih ciang a tua teng tawh kibuai ngeingai in tua khit ciang a kei zong mihing khat mah ahih ciang a kei personal mate, personal, bang khat vai ah ka status ah ka at lai khat hang a kei theih loh kal a buaina tampi tak na om dan hi tua. Tua pen bang hiam cih leh in, ka lai-atna khat pen screenshot tawh hong kilaksak in ah bang ki-at hiam cih leh, တီးတိန်မြို့ကို ဘယ်သူသိမ်းသိမ်း CB ကတော့ တီးတိန်ကို ပြန်သိမ်းပြီး ပြန်သိမ်းပြီးရင် တွန်းဇံမြို့ကိုပါ ပြန်သိမ်းမှာ cih keimah i mimal feeling tawh ka at hi in tua pen သိမ်း cih leh တိုက် cih pen kibang het lo e maw. Tua hi in ah CDF Tonzang supporter lam panin zong tua pen amau kei hih PR a na mapang khat ka hihna tawh tua pen ken hih page te ah ka at hi leh bel official hong suak hi ven cin. Personal page ah, personal a ka at te pen tua pen, tua ka lai-at lian zong, bangci dia galvai a bang vai hi lo in ah သိမ်း cih teh, mipi lam pan a ka genna hi in ah. In tua ciangin ah nungin zong, Zoland comment, CS pa maw, CS Gideon in zong interview, Man Nian Niang tawh interview na zong a genna zong om in ah. In Tedim ahi zong Tonzang ahi zong bang kipawlna, kua kipawlna teng le zong a thunei ding pen mipite hi in ah tua mipi ai, mipi dinmun pan a ka gen hi in tua pen, CDF Tonzang supporter ten zong tua pen tua lamsangin na ngaihsutsak zaw un la maw. ZFU, PDF Zoland ah PR a mapang ka hi hang ken kei personal feeling pen ken, hih official page te ah, a at hi lo ka hih ciang a tua pen သိမ်း cih ciangin a kikap kei ding hi, ti kei ding hi lo in tua pen if bangci dia a thu ah ni khat ni ciangin ah, ZFU i huamna sungah pen Tedim Tonzang a kici den hi in ah. Tu in zong mate, nungin zong, CS Gideon in a cihna, a interview, tua a interview tawh kisai in a genna zong bang hiam cih leh, သိမ်း cih ciangin ah a pai hi lo hi a cih dan a maw. Tua ciangin ah hih tawh kisai pen gen leng sau in cin ahi zongin ah mipi in nong theihpih ding uh ah personal a i at te pen feeling khat tawh i at, personal feeling tawh i at hi in kipawlna min tawh a kigen hi lo ahih manin ah tua tawh kisai zong, kei at a val lo kha ai le zong mate. Tua zong hong kei mimal in zong hih mun panin ah, hong gen kik nuam ing in hih pen. Kei Zoland in ah CDF Tonzangte kam mang ding cih lamte hi peuhmah lo in ah. mipi khat hihna tawh mate, hih a phual a teng dingte mipite i neihsa mah ciang mipite mah a luah kik ding a ci nuam ahih manin ah tua pen tua tawh a buaite peuhmah in tua buaihuai hi peuhmah lo hi ci tua pen hong gen nuam ing in ah. In tuni pen saupi gen leng zong den a a thu i gen noppi teng tampi tak hong khup kik zaw in cin hih pen tuni in ah tua Chin National Council tawh kisai pen mipi sungah tawmkhat kilung patau pian ci diam, hih tawh kisai pen a sia ding hi in kei bang a um lo hi. Tua manin ah makaite in ah hoih thei pen in ah hong vaihawm ding uh hi. Hih tawh kisai pen, hih process pen sau mahmah ding ahih manin ah ei mipi in ah i focus ding ah revolution hih tawlnga hi pen i man mengmeng nading i hanciam ding hi. Tuate pen tawlnga hi khit ciang a pian loh a phamawh thute ahih manin ah, hih pen bangci dia Tedim ei Zomi tua ka pau a telte ei diakdiak in ah tun Tonzang zong SAC te om nawn lo. Tua pen tua ci koih phot ni. Tun Tedim ah SAC te om lai ciang a SAC te om nawn loh nadingin i maban pen manlang takin ah i mapan khop ciat ding. Tua pen mipi tungah keima mimal in le kipawlna min mahmah tawh mate, hong thum ngeungau ing in ah Tedim a galkapte om nawn kei hen la Tedim pen mipi khut sung om nak le tuate pen ni khat ni ciangin ah i kikup toh le i mabanpi dingte ahih manin ah hih pen hua kipawlnate, hih kipawlnate cih tawh lungkham bawl lo in ah i lungkham taktak ding pen le i maban taktak pen Tedim pen mipi khut sungah, mipi khut sungah i tunsak mengmeng nading tua pen a thupi penpen hi zaw hi. Tua manin ah hih Chin, Zomi cihte tawh a tuamtuamte tawh buai lo zaw in ah i gam i lei, i khut, i tui pen mipi in ah nuamtakin i om theih nading. A diakdiak in ah gam nihna a om, gam thumna i phial zongin maw, Mizoram kumpite ahi zongin ah, tua ciangin Thailand ahi zongin, Malaysia ahi zongin, tua gam nihna a om khempeuh pen gam thumna tung ding zong kici thei lo. Tua tawlai i sep pen a hangin ah i gamah nuamtaka suakta taka i om theih nading a kivaihawm ahih manin ah hih pen Mizoram a omte zong i gam i lei hi lo ahih manin ah i gam i khua i tui, i khua i tui ciah kik nuam ahih manin ah i ciah kik theih nadingin ah Tedim i gam a hih ngongtat galkapte a om nawn loh nadingin ah i vekpi in mapang in ah semkhawm ciat ni. In sum le pai, sum le pai a kisamte zong hanciam tek ni. Tua manin ah tuni in ah hih PR panin ah, PR te khempeuh tangin ah tua kong gen pen mipi lam panin ah lungpatauh ding hi lo cih tua kong gen nuam hi ngei. Tua ciangin ah ka mangngilh kong gen nop mahmah khat bang hiam cih leh hih PDF Zoland, hih ZFU PDF Zoland ah PR te khawng in ah tua dan ah video tuamtuam hih ZFU PDF Zoland vai a gengen, a adat te i thu khawng bang hang reaction kibawl ngei lo hiam cih leh mipi huam a na a kisem ahih ciang a mimal kin bel, amau muhna tek zong kigen thei mah inteh. Den a kei ka personal a ka at mah bang a maw. Tua ahih ciang a hih kipawlna in pen mipi deidan nuam lo, sim le zo mate a kuamah peuh ZFU PDF Zoland sungah pen ei, i Zogam a namke i ci diam maw, tuate khempeuh pen kikim hi. En tua ahih manin ah, mimal muhnate ciangciang khawng pen reaction kibawl lo. In ahi zongin ah a kisam mahmah ahi a leh bel hih official page te panin ah, gencianna ci ni, reaction gencianna pen a kisam mahmah ciang a hong kigen panin ah pawlkhatte in ah, kei kiangah mimal a zong hong gen om in ah, tua nu tua pa in ah ZSU PDF Zoland vai a man lopi gen hi lo maw cih khawng a kipan maw, hong gen reaction bawl leng hoih ding hi ven ci a kipan din tua cianga in bangci dia reaction ci dian gen cian kik dinga, gen cian ta kik liang dinga a kisam om ciang bang kigen in cin ahi zongin ah mimal i muhna ciang tawh a kigenna pen, bangci dia amau i suahtakna ci zaw di hiam maw, tua hi in ah mailam ciangin ah hih official page lo pana a tuamtuam mimal a, a kile a dang hong langpang nuamte i gente khawng ahi zong maw, hih tua pen ki reaction kibawl pahpah loh ding ahih manin tua pen bangci dia mipiten zong nong telsak ding maw, tua pen hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh hong kidong mun la mahmah i cianga tua nu tua pa in ah gentehna in US ah pawlkhatte in ah podcasting khawngah Zolandte tua ci tua ci ci a gen samsam a thei mahmah dan a om in maw. Tuate i gente khawng pen thuk ding leng ei i masuan pen revolution i gam panin ah hih ngongtatte koi ah tai, koi ci manlang thei pen pan ah i hawlkhiat theih nading ki tuate nengnengte tawh kivai vai ki i hun kipia zo lo ahih manin ah tua mipite in ah tua pen bang hang reaction bawl lo, bang hang thuk kik lo cihte bawl pen nong telsiam nading uh tua pen mipi tungah hong gen nuam ung. Tua ahih manin ah dena ka gensa teng zong hong lumlet nawn kei ning in ah ZSU PDF Zoland PR pen kei kia hi lo maw, mi 15 bang kipha in ah tua ciangin ah gam sung gam pua zong mate hi dan in ah thu hong puak pen mi tampi tak mah om ahih manin ah tuni in ah tua kong gen noppi pen hih CNC vai maw, tua tawh kisai pen mipi lam panin ah lungpatau kei un, i makaiten a hoih pen hong vaihawm ding hi. Hih pen ni khat ni ciangin ah revolution man khin leng zong sabuaihuai ah mate, inn khat sungah, zumkhan khat sungah unau sanggam thu kikup mah hoih takah i kikup ding thu vive ahih manin ah hih pen mipi lam panin ah lungpatau in ah buai lawh kei ni. Tua ahih manin ah hih pen nasep ding veve thu khat ahih manin ah tua nuam takah i hih theih nading, tua gamdangah a tai a, i gam hoih lo mah a tai a, tuate inn ah nuam tak i ciah kik theih nadingin ah a kisam penpen hih revolution tawlanyi i zawh ma dongin ah mapang khawm ding hi hang ci-in ah tua teng tawh tuni zaksakna le gencianna tua teng hong gen hi ning. Genkhelhnate om leh hong telsiam un la, mailamah hih danin ah update tuamtuam le a kisap ciang hong gen zel ding hi ung ci-in ah ZSU PDF Zoland Public Relation tangin ah tuni ken hong gen hi ing. Kician lanate hong telsiam un ci-in ah tua teng tawh live hong khak ning mate. I omna ciat ah Topa'n thupha hong pia tek ta hen aw le.